og hún er neyjandi líf. Guð alls fólkjæðis og allar hlutunar,
Lord,
Oh.
Эбер, Клеймонкис, Уайтфорд и Ростона, Эбер Шарльс. Спортник Аннар, Спанта Санкт, Санкт-Семал-Вертис, Кашина, Мина. Кашина, Салу-Вернет, Эльдейзи, Ланка, Тима, Эльдейзи, Ибо Ислах и Хамский, а вы не могли. Если вы же эти имя, ах, эй, Ангра, зависим от Америки, первый, уже лишь. Веса, сама на сердце на Бенхарфа. А эти варёвшие варма пер, сэм проекты на кунку кремер, вот и сэм фуспект, уступит пер, Hastaknir á æðri fyrir. Og uppkennir hverfi en auðað sér mótrættur og skáðið fyrir. Og ég veit fyrir þessum orður hvernig nú komum saman til að heyra einningu látnir spöður. Jóhann Sigurgeir Jónsson fættist á Ísafirði þann 11. janúar 1916. Það var sonur hjónanna Ingibjargar Þórunnar Jónasdóttur sem látinn og Jóns Guðlaugs Þórðarsonar sem lifir som sinn. Jóhann Sigurgeir óx upp á Þórgötu 5 í góðum systkinahópi og var yngstur þeirra systkina. Þau eru Sigurgeir Jónsdóttir fæddur 1951 og Þórgeir Jónsson fæddur 1953. Árni G. Jónsson fæddur 1955 og Sigurður Albert Jónsson fæddur 1958 og lést 1960 fæddur að byggja á gangi. Og Sverrir A. Jónsson 1961 og Einar Þórð Jónsson fæddur 1963. Jóhann eða Nenni, eins og hann var kallaður, var lífsglaður og var stoltur að tegja hólkvöldu búkum á Ísafirði. Var gaman að segja það því. Og dætur Jónas að fyrir Jónaböndum að misti mætan og kæran fjöðurlótt fyrir kanturinn. Dæturnar eru Inga Jónsson, dætur 23. oktober 1936 og Anna Karlandur Jónsson, dætur 1. nóvember 2009. Og Jóhann Óleifni Úlfs Kristján Kjartansson hálfgóður einhver. Jóhann fæddist eftirlifandi einkonu sinni, Jósefin Bandarías Jónsson, 16. mars 2013. Jóhann fór ungur til Danmarkur að vera efnafæði bakara, hann sem bakara er á Íslandi um hríð á þann fyrtist til Norðars. Og síðustu árið bjó hann hér í Asien og var hann í tölvugerðarmönnum sem tölvur ákæði. Og það eru fallega lýsingarna sem ástinni gefa honum og sammála er þau sem ég hef talað við að hann var sammur einur eina sinna. Góð hérna eru hálfsammur. Fljótur til er einhver fyrsta að stóð. En hún er með einhver lýst sem fljóskum og ákveðnum í þeim aðstæðan þar sem að búin að gera fljóksin. Það voru hann sitt hægt. Gaf hann til og gestresti fylgjónum og hann sagði alltaf að það var alltaf pláss fyrir einn miðbót. Þannig tók hann fólki opnum öðrum. Og öll eigum við minningar sem verma og kveðja en eins og í öllum kærleikssamböndum þó er líka hindranir að gefa sér. Það sem er kærleikur, ráðmætti og partnerskap hann opnast um síðir til laustar og líkast. Jóhann Sigurgeir Jónsson andaðist að líkast og júni sérfinn á Ríkisbyggarni Jónsson. Mætur maður er enginn og við vinnumst hann með virðingu og hagjæti. Að leiða okkur hvernig við gerum Jóhann Sigurgeir Jónsson með einlægri þakk til samfélagina. Þannig þær að einhvern hans, það er þetta tvær, fjölskyldi þetta var ekki gerð á vinnist. Það gera einnig þau sem ekki geta verið viðstöld til það og byrja fyrir samfóðar með fjölskyldina
það gera Ásmundur og Svava Sigurbergssyni og þeirra hinstu dagur með þakklæti fyrir allt sem kæri vinur Svava. Og einnig að þeir Sigga systir og Vignir Andersson og fjölskylda þau byrja fyrir samvalkvæði með blessun á Ósmund og þakklæti fyrir allt sem Jóhann Martin í lifandalífi. Jóhann Sigurbergur Ósmund hefur lagt upp í sína hinstu hör til móts við skapara sem og lausnara og þegar dóttin hefur mist líf hans frá gröfinni og kallinir hann nafn og miskunn. Góðum Guði í þeirra nú þennan eina bróður, þeim Guði sem gaf hann lífið, sem var hefnaður í hverju skinn og gaf hann von til Jesu lífs, til uppvissum Jesu Krists. Og þeirra mér áfram síðu ekki Jónsson, þessar hann er ekki Jesu Kristi. Farðu í þeirri, Þegar Guðs er þessi og hlutlegt til það. En Guði sé að þakka sem gefa ósegurinn fyrir þáttir nóti eins og Krist. Og Guði sé að það er það. Nú vil ég afskilafni segja nokkur orð. Og það er nokkur kæri eiginkona Jósi Lín sem að það segja nokkur orð. Thank you.
Thank you.
að ég sé hvernig það á hversum dómum kannski. Elsker þú þá með, þá við okkur lágum dvær, sér í, en það þess í gáða hana. Þú vil lesna sjálfinnet, Olga og Anna. Hinsta kveðja og takk fyrir allt, faðir og systkini. Líf í hlið, Kristján Katarínu, Adrian og Selina. Líf í hlið í kæri landi, Sigurbjörn, Arturur og Hjörskipur. En sýsti hilsen, Ríkarður Halla Elín Jakob. Takk og rúið mínir, Jóhann og Heiða. En sýsti hilsen, Restina Sjóas, það þú var mig og rýna það mjög. Drákin er komið hér í sófrastelja, en sýsti var það. We love you. We send from a kilo. Some of us from here. Of Korea. To sleep. Sister Hilsen, fra LVDC-familien. Thank you.
Rest in peace.